إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى كل شيء يكون مزيان. السلام حفيظ، هنية، خديجة، محمد. جيسبر كو فوز علي بيان. ألور الصوت مزيان سيل فو بلي، ما كاينش مشكل ياك؟ Oui, monsieur. سي بون. دونك ألور نبداو الحصة ديالنا بأن دوفوار. ولكن عند الصديق ديالكم وقلنا اني تنضربوا عصفورين بحجر واحد، منها هو ولا يخدم لو دوفوار ديالو ومنها حنا نستافدو. دونك كيل سون لي كاركتيريستيك سبيسيفيك، غنساليو هاد دوفوار بالزربه وغادي ندوزو من بعد ان اوتر اكزام دو شيمي اورغانيك. دونك كيل سون لي كاركتيريستيك سبيسيفيك دي رياكسيون دو سوبستيتيسيون اس ان ا اس ان 2 وي ميكا. دونك لاحظوا معايا، ممكن يصادفنا بحال هذا السؤال في الامتحان واول مره غنسمع ميكانيستيك. هاد ميكانيستيك لمن كتشبه هاد ميكانيستيك؟ وي ميكانيزم. تري بيان، فوالا يرضي عليك. دونك دان بوان دو في ميكانيستيك يعني من ناحيه الميكانيزم، يعني لي زيتاب ديالها. ستيريوشيميك سا فيان دو لا ستيريوشيمي او سولفون. دونك شنو نقدروا نقولوا على اس ان 1 دان بوان دو في؟ دونك غادي نحاولوا نديروا ريزومي فوالا ونجاوبوا فيه على هاد لي 3 كيسيون اللي كيعطيونا لا ديفيرونس اونتر اس ان 1 اي اس ان 2 دان بوان دو في دو ميكانيزم، يعني ميكانيستيك من ناحيه الاختلاف في الميكانيزم، من ناحيه لا ستيريوشيمي او من ناحيه لاكسيون دو سولفون. دونك هنا عندنا اس ان 1 هنا عندنا اس ان 2. دان بوان دو في ميكانيستيك الى لاحظتوا كتشبه شويه الميكانيك، يعني لي زيتاب. دونك دان بوان دو في ميكانيستيك كيل لا ديفيرونس اس ان 1 كتكون اون كومبيان دو زيتاب؟ وي دو زيتاب. تري بيان، اون دو زيتاب اللي هما ايتاب 1 لونت اي رابيد. Très bien, étape lente et étape rapide. Donc, étape l'oula, qu'est-ce qu'on lente? Je n'ai pas qu'on fait de l'étape lente. Un carbocation. Très bien, formation de carbocation. Ou l'étape rapide, je n'ai pas qu'on fait. Étape rapide. Qu'est-ce qu'on l'attaque de nucléophile là? Très bien, l'attaque de nucléophile. Bravo, Eric. L'attaque. De nucléophile. Voilà, donc il y a les caractéristiques spécifiques de la réaction SN1. Et pour SN2, en combien de étapes qu'est-ce qu'on? Une seule étape. Une seule étape. Très bien, une seule étape. En une seule étape. شنو هما لي كاركتيريستيك شنو كيتكون او كور دو لا اس ان 1 كي بلاصه الكاربوكاسيون شنو كيكون؟ كتكون واحد ايتا دو ترانسميسيون سميتها ترانزيسيون. تري بيان، ايتا دو ترانزيسيون. دو ترانزيسيون، ترانزيسيون هي الانتقال. اوكي، ترانسميسيون هي التحويل. دونك سي اون ايتا دو ترانزيسيون، يعني انتقال من واحد ليتا لواحد، فوالا من واحد المرحله. ولاحظوا معايا ايتا اغلبيه راه كيخلطوا ما بين ايتا وايتاب. الايطا شنو الفرق بين الايطا والايطاب؟ الايطاب هي مرحله كتستغرق وقت، الايطا مرحله ما كتستغرقش واحد الوقت كبير، يعني بمجرد ما كيتكون ما دونك لا كيكون عندنا ليطا دو ترانزيسيون. سا فو دير كوا كو لاتاك لاتاك اي لو ديبار دو نيكليوفيل كيكون اون سيمولتانيمون. دونك كنكتب هنا لاتاك دو نيكليوفيل et le départ de nucléophage simultanément. دقة واحدة، يعني وديجا راه شرحنا هادي. دونك تقدروا ترجعوا للكور، كنا درنا واحد لانيماسيون باش كنشرحوا هاد لاطاك اي لو ديبار كيكون سيمولتانيمون. دونك اون بريف نعاودو نفكروا بالزربه.
Elle a la différence entre SN1 ou SN2 d'un point de vue mécanistique. Donc SN1 qui est un DRX. Voilà, c'est solvant. Je ne sais pas qui est le carbocation. Ou à qui est le nucléophile. Donc l'état plante est ici. Voilà le nucléophile qui peut attaquer le carbocation. Il y a une main en avant, il y a une main en arrière. Après, voilà que qu'on a la liaison alkyl-nucléophile. Donc, c'est le mécanisme de SN1. C'est ça, chadid. Mécanisme de SN2. Donc, voilà, il y a l'étape lente. Ou il y a l'étape rapide. Par contre, SN2, qui est un DNLRX, l'attaque est du côté opposé. Donc, nucléophile qui attaque il y a du côté opposé. Aucun deux hommes n'ont l'état. TLH, état de transition. Donc, quand vous avez la liaison RX ou quand vous avez formé la liaison R nucléophile, voilà, quand vous avez entre crochet. ندير هنا واحد السيني اللي كيبين راه الانرجي ديالها كتكون طالعه ومجرد ما كتكون بمجرد ما كتختفي اي ابري عاد كتكون لا ليزون ان يو ار وكنلاحظوا ان النيكلوفيل كي اتاكي دي كوتي اوبوزي دونك كوم سا كنكونو درنا اون ديسكريبسيون ديال لي كاركتيرستيك ميكانيستيك يعني دان بوين دو في دو ميكانيزم رياكسيونيل نو زالون باسي ماتنون دان بوين دو في ستيريوشيميك وي Quelle est la différence entre SN1 et SN2 d'un point de vue stéréochimique? Oui, Hind, Hafid, Nia, Khadija, Mohamed. Je ne sais pas si vous avez le farc. Le farc n'a pas de SN1. Oui. Oui. Stéréochimiquement. C'est quoi ce que tu as dit? Sauf qu'il est tout. Oui, Mohamed. Oui, un mélange racimique ou un mélange racimique. Donc là, lorsqu'on parle de la stéréochimie, la stéréochimie, c'est lié le comment de qui fait gérer la molécule dans l'espace, géométriquement qui fait gérer. Donc, fais que SN1. ملي كيكون لاطاك اس ان ا حتى كيتكون الكربوكاتيون عاد كيوقع لينا لاطاك دونك ار 1 ار 2 ار 3 اي فوالا هنا كيكون عندنا لو غروبمون بارتون ولا لو نيوكليوفيج اكس دونك غراس او سولفون كتوقع ليا لا ريبتور هيتيروليتيك ديال هاد لا ليزون وكيتكون ان كاربوكاتيون يعني ستيريوشيميكمون شنو كنلاحظو اننا اون بو اتاكي لا موليكول دو دو كوتي ديفيرون اوكي يعني يقدر يكون لاطاك راه لا ميم بوزيسيون يعني ريجيوشيميكمون راه ما كايناش غير اون ريجيوشيمي هنايا يعني سي لا ميم ريجيون مي بقى الاختلاف واش ممكن واش غنأتاكي هاد الكاربوكاتيون اون افون دو بلون ولا en arrière du plan. On attaque aussi en deux positions. Là. Oui, en deux positions. Ce qui explique qu'il y a un mélange racimique. Donc SN1, d'un point de vue stéréochimique, ça a un mélange racimique. D'accord. Par contre, R1, R2. Donc SN1, ça a un mélange racimique. Par contre, SN2, ma katatinash un mélange qui est racimique. Katatinash non. Je connais que tu rigoles, non? Katatinash SN2. Oui. Mélange
Racimique. Inverse de la configuration. Oui, très bien. Inversion de la configuration. Donc SN2. SN2. Plus. Nucléophile qui est attaqué, donc Anna et les stéréo sélective. Il l'attaque, c'est bon. Donc il est attaqué le côté opposé. J'ai le moyen qui ça. Du X. Mais j'ai le moyen qui ça dit X, ce qui explique que SN2 est une réaction stéréo sélective. C'est bon. Donc, d'un point de vue stéréochimique, un mélange racémique. Donc, on a les caractéristiques stéréochimiques. Donc, un mélange racémique, ou là, en d'autres termes, la racémisation. C'est bon. Je n'ai la racémisation. Regarde, c'est la formation d'un mélange racémique. Je vois l'équivalent de la racémisation SN2. Oui. Donc, l'état de transition, quand le nucléophile qui est attaqué du côté opposé. Donc, on a dit nucléophile R3, R1, R2. Alors, d'un point de vue stéréochimique, voilà l'équivalent de la racémisation SN2, ou inversion. Okay. Inversion de quoi? De la configuration. C'est bon. Après, la dernière question, l'action de solvant, oui. Donc, je connais moi le solvant, l'icône SN1, je connais le solvant, les cancellent SN2. Monsieur. SN2 Très bien. Donc SN1, l'action de solvant. Solvant, si on a un solvant protique, il est capable de former une liaison hydrogène, donc SN1. Il a un solvant aprotique. SN2. C'est bon. Voilà. Donc, comme ça, quand nous avons la première partie du devoir, donc, je vais vous des questions de cours. Je vais vous poser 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 des questions de انطلاقا من لي دوني ديال ليكزيرسيس لو جونغ ديال لا رياكسيون باش نخدمو واش اس ان 1 ولا اس ان 2. ماتنو نو زالون باسي على دوزيام بارتي ديال الدوفوار ديالنا باش ندوزو لان اوتر اكزاما. Sauf que je pense que je vais utiliser. S'il vous plaît, d'abord, je vous dis, je saute qui est ou là. D'abord, je saute bien. Oui, monsieur, c'est bon. Je connais حسن الصوت دابا حيت ريجلز كان عندي واحد المشكل في الميكروفون ديال البي سي ورجل شو دابا حسن من ديال لي زيات ياك. Oui, merci. C'est bon. Alors, on va continuer. Alors, je m'excuse, elle a des problèmes techniques. Donc, l'élimination du bromure d'hydrogène du composé A.
donné du 2-méthyl-butène. L'addition de chlorure, etc., sachant que les terminés A et B, C. Donc, Galiban, voilà, à cette idée qui est connue, allez, maintenant, on va mettre le genre des exercices, les qui sont faits à la fois nomenclature, les déjà chenaf en S3, voilà la synthèse ou la, l'organique 2, les chenaf, voilà, les qu'on chauffe d'abord S4. Donc, on a l'élimination de bromure d'hydrogène. Je connais le bromure d'hydrogène. Parfois, les étudiants qui font le bromure d'hydrogène, ou qui, voilà, qui ont allé au maïk. Donc, bromure, غير من السميه ديالها. Donc, شنو غيكون? C'est le. Tout simplement, le HBr. C'est le bromure d'hydrogène. Donc, l'élimination du bromure d'hydrogène d'un composé A a donné 2-méthyl-butène. Donc, شنو غنمشي نرسم هنا? Je vais tout simplement 2-méthyl-butène. Donc, un homme, une structure, je vais dire. Je vais dire le but. Donc, but, je vais dire le carbone en but. Donc, 4 de carbone. Donc, je vais dire la formule topologique. Je vais dire le temps et l'énergie. Donc, je vais dire 4 de carbone. Donc, on a tout simplement 1, 2, 3, 4. Donc, on a une double liaison dans la position 1. Donc, il y a la double liaison dans la position 1. Ou on a un méthyl dans la position 2. C'est bon. Donc, on a un méthyl dans la position 2. Donc, nous avons l'élimination du bromure d'hydrogène d'un composé A. Donné du 2-méthyl-butène. Donc d'un composé A. Hada chkoun houa? Tsemmi hada wa le produit yak. Hna fin andna le mouchkil. Andna le mouchkil fannana nhaddou l'identité. Diel chkoun houa le composé A li ghadi ndirou li chnou? Chnou ghantbqou alih bach lqawa le composé? Chnou houa le nou'd la réaction li kiatini des alcènes? Ce sont des réactions de quoi? Deli. Élimination. Très bien, élimination. Donc, quand je vais faire le composé A, je vais faire la réaction d'élimination, je vais faire le composé. Donc, l'addition de chlorure d'hydrogène au milieu polaire, d'abord, je vais faire des informations à le composé A. L'addition de chlorure d'hydrogène au milieu polaire sur cette alcène, sachant que les produits indiqués sont les produits uniques et majoritaires déterminés A. Donc, on a ce qu'on va faire le composé A, on va faire une élimination pour le A. Oui. Donc, il va faire le composé A. Il va conserver la même structure ou le même squelette carboné. Donc, on a dit le même squelette carboné que nous avons vu. Donc, le A automatiquement va faire le A. Oui. Je vais éliminer le A d'après les données de l'exercice. Oui, chabab. Je vais le composé. Bon. Très bien, donc il y a un brom, les Galiban, et je dis que ce sont des produits uniques, ok, uniques, il y a une autre possibilité. Donc automatiquement, pour éliminer le brom, il faut obligatoirement qu'il y ait un GH. C'est bon, donc il y a un GH. Ou l'hydrogène qui est là, il y a un côté GH Moujawira. Donc là, il y a un autre chose pour éliminer. Donc, je crois que c'est l'élimination de bromure d'hydrogène, une élimination de H et Br à la fois. Donc, pour éliminer H et Br à la fois, je nous redis Semel. Oui. Très bien, une base. Une base ou oui, une base. Ou température élevée. Très bien, une base à température élevée. Sachant bien que la température élevée n'est pas nécessairement. Quand on a des éliminations, qui ont des à des basses températures. Mais si on a la température plus élevée. Alors, donc la base, on va attaquer l'hydrogène, n'est-ce pas? Je vais mettre la liaison d'hydrogène. On va attaquer. Et après, je vais mettre le brom. Voilà, on va éliminer. Et donc, on va trouver un seul produit. C'est bon? Donc, je vais vous dire, je vais deux produits. Oui, pourquoi je deux produits?
دوسي ماشي سميتو ماشي سيميتري ماشي كيسيون ديال سيميتري ولكن سيتي نقدروا نلقاوها ماشي سيميتريك ونلقاو دو برودوي لقينا دو برودوي لان لو سول هيدروجين كون بو اليميني هو هذا لاحظتوها الهيدروجين اللي غانيليمينيه باش يطير ليا البروم هو هاد الليموني شفتوه ولا لا واش كاين شي هيدروجين اخر اللي شاف شي هيدروجين اخر يقول لنا دونك عندنا ان سول هيدروجين كون بو اليميني نيس با صافقين دونك غنلقاو بلوس اش وي تفضلي اش كنا نجيبو في الكوتر الاخر البروم فين بغيتي يكون في الكوتر الاخر يعني حدا الاش يعني في هذا بغيتي البروم يكون هنا ياك دونك لاحظي معايا الا كان البروم فهاد الجهه لاحظي معايا الا كان البروم هنا في هذه الحاله شنو المشكل اللي غنصادفوه اننا غنلقاو ان ميلونج غاسيميك غادي يكون عندي ان هيدروجين ايسي كون بو اليميني وان اوتر هيدروجين ايسي سي بون ماشي غنلقاو ميلونج غاسيميك ولكن غنلقاو ان ميلونج دو برودوي بينما هما في لي دوني هادشي علاش كنقول لكم خصنا نبداو نقراو لي دوني ديال ليكزيرسيس فوالا نتابعو مزيان لي دوني ديال ليكزيرسيس اونيك دونك الا مشيت استخدمت الا كان البروم هنا غادي يكونوا عندي جوج ديال لي بوسيبيليتي نقدر نيليميني يا اما الهيدروجين الاخضر لا ليزون طيح هنا البروم يتيليمينا كيما نقدر نيليميني الهيدروجين الاحمر لا ليزون طيح هنا والبروم غادي يتيليمينا دون سو كالا اون فا تروفي كومبيان دو برودوي دونك اون فا تروفي ا دو برودوي بينما هما شنو قالوا لنا خصنا نلقاو اونيك اونيكمون سي بون يعني ان سول برودوي وي شنو الاقتراح ديالك نقدروا نديروا نسير ديك ماجوريتي لا ولكن هنا قال لك شوفي لا ساشون كو لي برودوي انديكي سون لي برودوي اونيك او ماجوريتير ديتيرميني ا بي اي دي et expliquer les réels. On peut dire très bien. On insiste que je suis majoritaire. Bravo à vous. Donc, c'est le réponse correcte. Parce que je n'ai pas besoin d'un seul. On peut le faire un ou deux. Mais de toute façon, on va choisir quoi? On va choisir le composé majoritaire. Majoritaire. Très bien. Après, déterminer A, B et D. Et expliquer les réactions proposées. Donc, on a besoin d'un seul composé. On peut dire qu'il y a un seul composé. Ah, ouais, d'accord. Le composé A, c'est bon. Donc, on a le composé A. On a le composé A. Il y a un mouchkil. On a le composé B. C'est le majoritaire. Ah oui. Oui. Oui, donc, cette fois-là. هذا هو الماجوريتير تري بيان تري بون روماك هذا هو الماجوريتير دونك فهاد الحاله غادي يكونوا عندنا جوج احتمالات عرفتي شكون اللي غيجاوبنا دابا على هذا السؤال شكون اللي غيحلنا هذا المشكل هو لا سويت ديال ليكزيرسيس وي ياك لا سويت تري بيان دونك نكملوا ليكزيرسيس ومن بعد نتاكدوا نشوفوا شكون هو لو برودوي اللي نورمالمون خصنا نخدموا به دونك انا دابا لو برودوي ا عنده جوج احتمالات يقدر يكون لالسين ماجوريتير كيما يقدر يكون لالسين مينوريتير دونك الا مشينا خدمنا على الماجوريتير يعني هذا شنو غنديروا لهاد لو كومبوزي d'après la suite de l'exercice donc احنا لقينا دابا لو كومبوزي لو كومبوزي هذا سي لو كومبوزي اش دو ميثيل دونك عندنا 1 2 3 4 ولكن لاحظوا واش هذا منسجم مع هذا امسي هذاك هو اللي بغيت نقول لك السؤال اللي بغيت نقول لك دابا يعني هما راه عطاونا في النقص 100 في غدا تري بيان الا جينا نسميو هذا تري بيان برافو عليك دونك الى جينا نسميو هذا شنو يعطينا دو دو ميثيل اش تري بيان بوت دو ان واش فهمتو دونك انا اوبليغاتوارمون يعني باش نلقى لو ميثيل بوت ان ان راه خصني نخدم على المينوريتير واش متفقين معايا
وباش نخدم على المينوريتير دونك هنايا اوبليغاتوارمون شنو غنختار؟ داكشي باش قالك هنا او دونك شنو غنختار؟ يعني وحده يقدر يكون اونيك يقدر يكون ماجوريتير. دونك في هذه الحاله غادي يبقى الجواب الصحيح شنو هو؟ باش نلقى لو برودوي اكزاكت خصني البروم ديالي فين يكون؟ فوالا خصني البروم يكون هنا ياك باش نلقى اون سول بوسيبيليتي. اي دونك هنا غادي يكون عندنا الهيدروجين دونك لا باز بي موان غادي تمشي تكابطي لينا هاد الهيدروجين اي فوالا اون فا اليميني لو بروم. دونك لو كومبوزي ا شكون هو؟ دونك باش هنا نيفيتيو ديك مينوريتير ماجوريتير نشونجيو لا رياكسيون نخدمو على اون رياكسيون اللي كتعطينا ان سول برودوي ولا نخدمو بليليميناسيون ديال هوفمان. نستخدمو اون اليميناسيون دو هوفمان مي في هاد الحالة اليميناسيون دو هوفمان اون دوا ايتيليزي اون باز كي بلوز انكومبري. دونك كيبقى الجواب الصحيح هو اننا فوالا باش نلقاو لو دو ميتيل بوت ان ان الجواب الصحيح هو هذا. سي بون دونك هذا اوتوماتيكمون هذا هو لو كومبوزي هذا هو لو كومبوزي اللي غنلقاو ولو كومبوزي ا هو هذا. دونك كلكم متفقين معايا على اساس ان لو كومبوزي ا فوالا هو هذا لو كومبوزي ا. سي بون دونك هذا هو لو كومبوزي ا لو كومبوزي بي هو هذا. الوغ لا سويت ديال ليكزيرسيس شنو قالوا لنا؟ L'addition de chlorure d'hydrogène au milieu polaire, je pense que un milieu polaire, avec un solvant polaire sur cette alcène conduit au composé B, qui chauffé en présence de l'hydroxyde de potassium dans l'éthanol dans T. Donc là, je vais D'abord, là, je vais là, sur cette alcène. Donc on va faire l'alcène qui nous a donné. Voilà l'alcène qui nous a donné. On a une alcène minoritaire. Donc ce qu'on va dire de l'alcène minoritaire, on va dire la chlorure d'hydrogène. Ce qu'on va dire la chlorure d'hydrogène, c'est le malqatal, HCl. Donc on va dire HCl au milieu polaire, yani dans un solvant qui est polaire, par exemple H2O c'est un solvant polaire, conduit au composé B. Donc oui, mais on va dire HCl, on peut attaquer deux carbones, soit le carbone rouge, soit le carbone vert. Fin de à votre avis. Donc c'est elle moins, je n'aurais attaqué. Oui. Le rouge. Très bien. Rouge. Le rouge. Le plus substitué. Très bien, c'est le plus substitué. Très bien. Donc le plus substitué. Donc le chlore va attaquer cette position. Donc elle dit attaquer le carbone le plus substitué, donc ce qui explique la règle de Markovnikov. Je voulais que l'année de mal à un Markovnikov ou machin anti-Markovnikov, il y a de milieu polaire, c'est bon. Il y a une réaction qui est ionique. L'axe dial polaire est radicalaire. Là, toi, tu peux gagner un milieu radicalaire, donc ça sera le cas anti-Markovnikov. Donc, on a un conduit au composé B. Donc, on a un le composé B, c'est bon, on a un B, et après. باش نو غنديرو ليه غادي نشوفيوه شوفي اون بريزونس ديدروكسيد دو بوتاسيوم دون ليتانول كوم سولفون. دونك اون فا شوفي سو كومبوزي هذا غادي نشوفيوه ها هو هذا. الشوفاج علاش كيدل؟ وي على انه غتوقع اش من رياكسيون؟ اليميناسيون. تري بيان سي اون اليميناسيون. دونك غادي نشوفيوه اون بريزونس دو كوا؟ en présence de l'hydroxyde de potassium. Je connais l'hydroxyde de potassium, moi, NaOH. Donc, je vais faire une élimination. Donc, je connais OH-. Donc, voilà, on va une virgule, OH-, Na+. Donc, je vais dire OH-. On va capter H. يا اما دونك الا لاحظتوا لتحت راه دار لكم دون ليتانول. دونك شنو هو الدور اللي غيلعبوا ليتانول؟ ايتانول هو هذا ايثيل او اش افيك سولفون. تري بيان سي ان سولفون. سولفون بروتيك ولا ابروتيك؟ ابروتيك بروتيك عارفين بروتون
ما كيبانلكش هذا البروتون هذا هنا، لان الاكسجين بلوز الكترو نيجاتيف دونك فيه بروتون، دونك سي بروتيك. الا كان بروتيك دونك سي اون اليمناسيون اش، سي اون اليمناسيون او E1, très bien. Et puisque également, le carbone, il est tertiaire. Donc, élimination E1, on dit, on dit, on dit, on éliminer l'hydrogène khdarana ou on éliminer l'hydrogène zrak. On dit, on au voisinage dit, le chlore. Donc, il a éliminé l'hydrogène zrak. Je nous rétra. La liaison va être tahlina. Et donc, voilà, on va éliminer le chlore. Ou là, on éliminer le khdar. Voilà, là. Et de toute façon, on va éliminer le chlore. Oui. C'est de bien que le chlore est un mélange racimique, il y a des produits. Ou c'est la majorité ou la minorité ou le mélange racimique? Le racimique, c'est qu'on fait un short. On voit 50%. 50%. Ok. C'est ce qui est racimique. Et là, quand on fait le film, il y a un racimique. Qui est un mélange de produits, mélange adi. Ça fera mal. Donc, fais-je qu'il y ait des majoritaires, minoritaires, mais qui est un mélange racimique. Qui est un mélange. Il y a une liaison en avant, en arrière. Elle a la liaison en avant, en arrière. C'est un mélange racimique. Elle a un mélange mélange racimique. Voilà, SN1 li tatعطي mélange racimique, ماشي E1. SN1 li tatعطي mélange racimique, اما E1 l'élimination en général تعطيك ما متعلقاش بالنوع. ماشي النوع هو اللي غيعطيك mélange ولا لا، اللي غيعطيك mélange هو la possibilité d'attaquer deux hydrogènes. الا كان عندي بحال دابا هنا مثلا عندي جوج ديال لي possibilités نقدر نattaquer الزرق ولا الخضر، دونك نلقى دو برودوي. قبيله كانت عندنا une seule possibilité لقينا un seul produit. Ça ne dépend pas de E1 ou la E2. ديبون دو ليدروجين، واش ممكن نلقاو دي زيدروجين اكثر من واحد اللي ممكن اتاكيو. دونك هنا بيان سور اون فاتروفي كو لو ماجوريتير هو لو روج، وهذا هو لو مينوريتير. الوغ نكملو لا سويت ديال ليكزيرسيس ديالنا. شوفي اون بريزونس ديدروكسيد دو بوتاسيوم دون ليتانول دون تي، دونك اوتوماتيكمون ماجوريتيرمون شكون هو لو ماجوريتير ايسي؟ هو هذا هو دي. Voilà, donc هذا هو لو كومبوزي دي، علاش؟ لانهم قالوا لنا اختاروا لي كومبوزي ماجوريتير يعني. دونك ديتيرميني ا بي اي دي اكسبليكي لي رياكسيون بروبوزي. فوالا كوم سا كنكونوا لقينا ا و بي و دي. سي بون، دونك بي مع دي دونك الا لاحظتوا معايا هذا باش كيختلف على الاخر، كيختلف غير بلا بوزيسيون، كيختلف على هذا. الا لاحظتوا هذا المينوريتير لقينا اونكور اون فوا اللي هو لو برودوي ديال لو كومبوزي دو ديبار. Donc après, que donne l'action du bromure d'hydrogène au milieu non polaire? Ah, il est non polaire. Et nous qu'est-ce que nous avons? Nous avons quoi? En présence de peroxyde. Radical. Très bien. Radical. Donc c'est une réaction radicale. Regardez, c'est bon. Donc effacer non. Donc on est arrivé à la question 2. Que dans l'action de bromure d'hydrogène au milieu non polaire sur le méthyl but 1N. Donc c'est le même produit de départ, yak. Méthyl but 1N et ni le méthyl. Ana ma galounach méthyl but. Wa ni ma darsom ydirouna la position ديال الميثيل. Wach ntafqin معايا. Donc il a ma darouch la position automatiquement qadrou nakhdou le méthyl hna. On goûte c'est un méthyl, donc 1, 2, 3, 4. Ma gaïb kach hna ya. Je chade pent. Donc, je suis con méthyl de 1. Normalement, on a ran sawa. S'il vous plaît, on a ran sawa. 1, 2. C'est le 2 méthyl. Je suis même con un méthyl. C'est le 2 méthyl. But 1. Donc, il a donné le bromure d'hydrogène, HBr, n'est-ce pas? En présence de peroxyde. هادو العلامات ديالاش؟ العلامات ديالاش؟ وي. Au milieu non polaire. علاش كنديرو un milieu non polaire pour éviter la formation. Le milieu non polaire évite la formation de carbocation. C'est bon. يعني كي éviter ليا ان la réaction تكون ionique.
دونك هنا فين غادي نفيكسيو لو بروم، لو بروم غادي اتاكي لينا لو كربون لو موان، متفقين معاك؟ اتاكي لو كربون لو موان سبستيتوي. اي فوالا، دونك بي ار غادي يجينا هنا. سي بون، دونك هذا هو الجواب. كوم سا كنكونو سالينا الدفوار ديالنا. اي دونك ندوزو لانوتر، ندوزو لانوتر اكزامان. مسيو وي تفضل. مسيو عندي واحد لي كيستيون سي فوبي، الا بغيت تخدمهم عاد. اها اها سيري، راني حطيتهم. مسيو عندي لا كيستيون، لا كيستيون ثلاثة، في لا كيستيون بي ولا كيسيون دو عندي بي و سي. عندي لا كيسيون تروا في بي و سي، ولا كيسيون دو فيها بي. لا كيسيون دابا كاين عندك الاول الكيسيون دو، ياك بغيتي غير بي. اي غير بي وين لا كيسيون تروا كاين بي و سي. الور ميرسي، مرحبا. دونك عندنا عندنا انالسين بوان دانتيروغاسيون. فوالا، اون فا فيكسي كوا؟ او اش. دونك شنو غنديرو هنا باش نفيكسي او اش؟ هيدغاتاسيون. تري بيان، سي اون هيدغاتاسيون. Donc pour fixer OH, voilà, il est là, OH, elle est fixée sur le carbone le plus substitué ou là sur le moins substitué? Le moins substitué. Pour cette raison, je n'aurai pas le système, je l'hydratation, il est attaqué le carbone le moins substitué. Oui. Je vais utiliser l'hydratation au milieu basique ou là au milieu acide. Basique, basique. Très bien, basique. Je nous concentre sur l'hydratation au milieu basique. Concentre le l'hydroboration au milieu basique. Donc, on concentre le BH3 ou le B2H6, c'est la même chose. Au milieu basique, il y a en présence de NaOH dans l'eau, l'eau oxygénée avec NaOH. Et donc, nous allons fixer un OH sur le carbone le moins substitué. Ce qui explique qu'on a appliqué la règle de anti-Markov-Nikov. Ça fait rien. Après, je nous radine. Point d'interrogation, nous allons substituer le OH par SH. Donc nous allons substituer le OH par SH. Donc je vais substituer le OH par SH. Oui. Donc on va une réaction de substitution nucléophile. Est-ce qu'on peut substituer OH directement? واش ممكن نقلعو او اش نيشان؟ اون دوا اكتيفي سيت فونكسيون. دونك باش غنكتيفي هاد لا فونكسيون شنو غادي نستخدم؟ غنستخدم لو توسيلات دو كلورير تي اس سي ال افيك دو بيريدين. دونك il faut activer la fonction alcool. Donc je vais activer la fonction alcool. L'alcool c'est un mauvais groupe, pardon, mais ça va être un nichan. Ok, donc je vais activer, le OTS. Je vais activer le OTS qui est facile pour nous de faire la substitution nucléophile. Donc je vais faire la substitution nucléophile. Je vais nous de ça, on va faire OTS et on va OH، نديرو SH. شنو نقدروا نستخدموا؟
دونك شنو غنستخدمو هنايا باش نصاوبو ان تيول؟ دونك نقدرو نستخدمو تو سامبلومون بحال مثلا ان ا اس اش، لاحظتوها ان ا اس اش كتعطينا شنو؟ ان ا بلس اس اش موان، سي ليكيفالون ديال اش ديال ان ا او اش، اوكي كتعطينا ان ا بلس او اش موان. دونك نقدرو نستخدمو ان ا اس اش ولا شي كومبوزي، المهم يكون فيه اس اش. Donc, on va utiliser le NASH pour avoir une substitution nucléophile. Donc, SH moins attaqué là. On va éliminer le OTS et nous allons former le SH. C'est clair? Ça fait combien? Même si on a اه نقصنا واحد الميتيل في البرودوي فينال. وي دونك غادي نزيدو هذا. سي بون لا كيسيون سي مزيانه. وي وي مسيو ميرسي ميرسي. ما قبل الاخير اها ما عطاتنا زعما يعني دير غير ما ديش مرحله واحده يعني بحال لك اوت بلاس تما كاين دوك الان. واو عشان نقول لك براتيكمون سي تري ديفيسيل انك تحيد الاو اش ديريكتومون، فهمتي؟ خصك تاكتيفيها قبل ما تحيدها. عندكم شي رياكسيون في الكور اللي كدوز كنيشان من الاو اش للاس اش؟ كاينه شي رياكسيون في الكور اللي كدوز ديريكت؟ نمشي ممكن وي دابا ندوزو لا كيسيون اللي من مورا ياك. وي مسيو وي مسيو وي دونك alors la question suivante c'est la question 3 ياك. La question 3B, monsieur. La question 3B. Donc maintenant, un phényl en position. On va changer la formule topologique pour gagner du temps. Donc maintenant, H, phényl. CH3 hydrogène. Donc qu'est-ce que nous allons utiliser? Le CH3O NA+ avec le méthanol avec du chauffage. Donc on va obtenir quoi? Donc là, puisque qu'il y a un chauffage, je n'aurai pas de c'est une réaction de quoi? C'est une réaction d'élimination. Très bien, élimination. Donc, dans ce cas-là, quel hydrogène est-ce qu'il y a à éliminer? Est-ce qu'il y a un ou un juge? Deux. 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 الفينيل il ne possède aucun hydrogène. Donc شوفوا الفينيل غادي ندير ليه structure ديالو. Il ne contient aucun hydrogène. شتو هاد البلاصه هادي elle est saturée. ما كاينش فين غنزيد شي هيدروجين هنايا. Donc عندي une seule possibilité وهي انني نقدر نيليميني غير هاد الهيدروجين. Donc شكون اللي خلاني نستنتج بالراه غنيليميني فوالا، شكون اللي خلاني نستنتج بالراه غنخدم، شكون اللي خلاني نستنتج بلي راه غنخدم بدلتا وماشي ب، شكون اللي خلاني نستنتج بلي راه غنخدم ب بالإليميناسيون وماشي بالسبستيتيسيون؟ هو دلتا. دونك غادي نحيد هاد الاش هذا وحتى الصوره فوال وحتى السولفون يقدر يكون في لا سبستيتيسيون. دونك كنحيد هذا
فوالا غادي يطيح هنا اي بي اون اليمين لو برون. سي بون دونك شنو غادي نلقى في النتيجة؟ دابا هادي تكون حيت عندنا سولفون بروتيك. حيت عندنا سولفون بروتيك. اسكو سي كلير؟ واضح هاد العملية اللي درنا. وي مسيو وي مسيو. ما فهمتش علاش ما درتيش اون افون اون اريير. كيفاش واش كاين شي اون افون اون اريير في لاسين؟ ما كاينش اون افون اون اريير في لاسين. زعما نخليوهم كيف كانوا كيف كانوا. حيتوما عطاوهم اهل الاج وعطاوهم اون افون اون اريير. حنا نخليوهم. ما يمكنش واش بغيتي ديري زعما لاسين بحال هكا؟ ها؟ واش كتهضري على اننا نديرو السين بحال هكا؟ علاش ميمكنش؟ ويمكن وليني الالسين باش كنمثلو في ليسباس يمكن، غير هو هاد الشكل هذا كنبينو في الفضاء، ما كنديروش في البلون ديال الطابلو، شتي؟ يمكن ماشي ما يمكنش، غير هو السيميو تخدمو بهادي لان هادي كتخدمو سير لو بلون ديال الورقه اللي نتوما كتصحو اللي كتخرجوا بها. زعما الميلونج غاسيمي زعما نبينو هاديك لي ليزون. والله هاديك مالك مع هاد الميلونج غاسيميك؟ الميلونج غاسيميك راه في اس ان ا. واش متفقه معايا؟ صافي و اس ان ا هي اللي كتعطيك الميلونج غاسيميك. دونك هادي سيت اون اليمينياسيون، ما كاينش ميلونج غاسيميك. يقدر يكون ميلونج مي هنا ما لقيناش ميلونج لان عندنا ان سول هيدروجين اللي ممكن يتاليمينا. ابري شنو غادي نستخدمو؟ لو سي اش 3 سي او 3. دونك ركزوا معايا في هاد لا رياكسيون اللي جايه. عندنا لو سي اش 3 سي او OH. شنو هذا؟ سي ان بيراسيد ولا بيروكسياسيد؟ شنو كيدير البيروكسياسيد؟ وي فين غادي يصيفط هذا الاكسجين؟ فورماسيون ديال ليبوكسيد. تري بيان، غادي يصيفطوا لهاد البلاصه هادي. دونك لا ليزون تبدا تحل من هنا وغادي تكون لينا ان ايبوكسيد. Et voilà, c'est bon. Est-ce que c'est bon, Hafid? Oui, monsieur. Oui, monsieur. Bien. Alors, chno, la question, les Britons. C'est monsieur. C'est oui. Ok. Oui. دونك اللي بغى يشوف هاد لي زيكزيرسيس اللي كنخدمو راه فوالا راهم في الجروب ديال الواتساب ديالنا. دونك بي ار هذا هو لو جونغ ديال لي زيكزيرسيس اللي كيكون في الامتحان. دونك عندنا ام جي ايتر، واضح شنو كيدير ام جي؟ وهذا اكزامن مع الاكزامن ديال السنه الماضيه. ديال السنه الماضيه. اش من فاكولتي؟ ديال تازا مسيو. ديال تازا سي بون. تحية للناس ديال تازا. شكرا استاذ. اللي كيساعدونا من هذا المنبر. سي بون.
دونك ام جي غيدخل ما بين سي و بي ار. دونك غادي تقول لينا مسيو حنا عندنا ما عندناش ليسونس فوندامونتال، عندنا بروفيسيونيل ليسونس برو هادي خاصة دي اناليست ايزيكوشين. سي بيان دونك تبارك الله. وكتقراو النيس بحال الاورغانيك ديال لي فاك كلاسيك ولي زي فيستي. وي مسيو كنقراو بحال، ولكن حنا ما عندنا ميكانيك الويت زايد عليهم، عندنا ديستيلاسيون ليكستراكسيون. اه وي عندكم دي موديل اللي هما اكسبيريمونتال اللي هما براسيك. اه سي بون دونك تري بيان. دونك ام جي كتدخل ما بين سي و بي ار، غتكون لينا ام جي بي ار. ابخي شنو غنزيدو؟ غنزيدو ان ايبوكسيد. دونك جيمري بيان انني نقلب هاد ليبوكسيد بحال هكا. دونك لنفرض انا في ليكزامان تلفت، نسات لي هاد لا رياكسيون، مابقيتش عارف شنو غنديرو بالضبط، غنفكر راسي غير بلي شارج. دونك كيسكو جو رومارك؟ جو رومارك بيان كو لو كاربون اي بلوز الكترو نيجاتيف، دونك دلتا موان دلتا بلوس. وهنا عندنا عاوتاني دلتا موان دلتا بلوس. دونك شنو غادي نديرو تو سامبلومون؟ وي دونك هاد الموان هادي غاتاتاكي شنو؟ هاد البلوس. دونك سي تون، شكون اللي يقدر يقول لي لو تيب ديال هاد لا رياكسيون؟ وي شنو هو لو تيب ديال هاد لا رياكسيون؟ شنو هي الطريقه باش كنحدد لو تيب ديال رياكسيون؟ كنسول راسي شنو درت، واش زدت ولا نقصت ولا درت بيان. زدت شنو؟ زدت نيكليوفيل. دونك سي اون اديسيون نيكليوفيل. Donc nous allons former quoi? Nous allons former une nouvelle liaison carbone-carbone. Donc à l'étude de la liaison, on va faire une autre couleur. Et ça fait. Donc nous allons faire un carbone vert. Donc on va faire un autre virage. دير واحد الكربون خضر. شنو لاصق في الكربون الخضر؟ لاصق فيه اكسجين، والاكسجين لاحظوا معايا هاد لا ليزون كامله غادي تطلع فوق من الاكسجين. الاكسجين عنده ديجا جوج ديال لي دوبلي، دونك يتزاد ليه لو ثوازيام دوبلي، دونك ال سورا شارجي نيجاتيفمون. ابري دونك او موان وي شنو كيكون غالبا من مورا هاد المرحله هادي؟ شنو غيكون من مورا هاد المرحله؟ H2O غنفورمي الكول. فوالا كيقدر يكون اش تري بيان، غنفورميو الكول. دونك شي خطره كيعطيونا H2O، شي خطره H3O بلس. الا لاحظتوا في التمرين راه عطينا فوالا H3O. عطينا ال H3O بلس. دونك H3O بلس شنو غادي يدير؟ غادي يصاوب لينا اون فونكسيون الكول. دونك غادي نشد هذا تو سامبلومون كيما هو، كوبيوه فوالا. دونك اوتوماتيكمون الموان غادي اتاكي لينا واحد في الهيدروجينات. دونك غادي نحيدو هادو. Donc nous allons former une nouvelle liaison OH. C'est bon. Donc c'est à l'informer, on va former un alcool. Après, on a le PCC. Donc, à l'inzido. Le PCC. Non, je pense pas. Le 2DCM. PCC, c'est une abréviation. Oui, Hafid, je sais le PCC.
Le PCC, c'est le pyridine chlorochromate. Le PCC, ouais, donc. PCC qui est un chrome fait voilà lié donc les mains d'hommes chez le cours c'est pas la peine histoire à son nom il est l'espace réel de la rythme ça nous fait donc où le PCC qui est un mélange mais bien le péridine donc il s'appelle le péridimium péridinium donc à l'âge homme les le péridine est chargé positivement chlorochromate chloro mais le chlore ou chromate mais le chrome c'est bon chloro chromate donc là j'ai le P j'aime le péridine le cellule là j'aime le chloro ou le chromate voilà c'est celle-ci j'aime le chromate. Donc en bref, nous qui dirait le PCC qui c'est un oxydant, c'est bon, c'est un oxydant, c'est la réaction qui s'appelle oxydation des alcools. Et les étudiants ont un chapitre de l'oxydation des alcools. Mungkin tahta de la réaction hadi. D'accord, tout le bien. Monsieur, CO3. Oui, مهم كاع les oxydants. فين ما تشوفوا هذه راه CO3 Cl, شتيها؟ Oui. Donc, l'oxydation des alcools, il y a la partie qui est importante dans le chapitre des alcools. Donc, je vais vous dire le PCC, voilà le cours de là. Je vais vous dire la réaction générale de là. Il y a généralement un ROH. On va utiliser le PCC. Avec le DCM, les Western solvants. Quand ça t'aina tout simplement CH2OH. Quand ça t'aina un aldéhyde. Ok. Donc, va nous donner, c'est une oxydation d'un alcool qui va nous donner tout simplement un aldéhyde. Donc, on a qui est C. Donc, on a ce qu'on. Aldéhyde, monsieur. Pardon, aldéhyde. Ou machi alcool donc ça t'est non un aldéhyde monsieur oui tu veux qu'on a le produit là pour nous rejoindre en arrière et nous rejoindre l'état initial ou possible par la catalyse là c'est une réaction qui est irréversible mais que je t'arrête en arrière c'est un autre composé d'accord merci donc غادي نستخدموا هنا دونك غادي نلقاو سي دوبليزون او هنايا اش دونك كتعطينا لاليد سي بون ابري مي كتعطينا لاليد الا كان الكول الا لاحظتوا معايا شنو شكون اللي يقدر يحدد ليا النوع ديال هذا لو تيب ديال هذا الكول سيطنا الكول il est porté par un carbone qui est comment? Oui, c'est un carbone primaire. Donc c'est un alcool primaire, c'est bon. Les alcools primaires, on a des aldéhydes. L'infrared, quand on dit alcool secondaire. Alcool secondaire, il est porté par un carbone secondaire. Je n'aurais pas atteint la dernière, le PCC. Oui. Il a utilisé le voilà péridimium chlorochromate, il a un cétone. Voilà, on a le chapitre des alcools, on a l'oxydation. Donc l'oxydation des alcools secondaires, c'est des cétones, tout simplement. Monsieur, c'est bon. Oui, qu'il y a l'oxydation douce. Ou qu'il y a l'oxydation XDL douce, je n'ai pas. Forte. Forte. Là, c'est l'oxydation des alcools. Oui, qu'il y a une oxydation forte ou douce. Douce ou forte, voilà. Donc, douce, ça atteint oxydé une seule fois. Ou le forte, ça atteint oxydé deux fois. Halash, maintenant.
كلا كان عندنا ان الكول بريمير الى اوكسيديتو بان اوكسيدون كي دوس دوس يعني هادي كي دونك تعطينا شنو تعطينا ان الديد الى كان عندي ان الكول بريمير واوكسيديتو بار ان اوكسيدون كي فور شنو غنلقاو في هذه الحاله ما غنلقاوش الديد ولكن غنلقاو اسيد Donc l'oxydation forte, ça des acides, ou l'oxydation douce, ça des aldéhydes. C'est bon. Voilà, comme ça, quand on nous a raffiné à l'OPCC, ou je n'en ai pas d'or. Et donc, nous avons une autre. C'est clair, Hafed? Oui, monsieur, merci. Oui, monsieur, merci. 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 Donc, je nous سؤال suivant. Khadija, tu as dit ce aliak? Oui, monsieur. شنو بغيتي نخدمو في هذا في هذا في هذا ليكزيرسيس هذا وي شنو بغيتي نخدمو بغيتي نخدمو كامل Monsieur, il y a un morceau de composanté. Il y a un journal de composanté. Ok, donc nous allons faire l'exercice de l'eau. Je ne sais pas si on va faire l'eau. Voilà, donc nous allons faire l'exercice de l'eau. Je vais faire C'est bon. Donc là, le composé A, C6 ou la C5 à Dakiak. C5 H10. Donc par ozonolyse réductrice, en présence de Zn, l'adipaldéhyde A prime. Donnez la formule de A. Donc un C5 H10. باش نحدد لا فورمول دو ا خصني ضروري نشوف هاد لا ديبالديد كيفاش داير دونك لا ديبالديد داير بحال هكا سي او اش وعندي فوالا سي اش 2 دونك غادي نحاول نخدمهم بفورمول توبولوجيك عندي 4 ديال سي اش 2 دونك 1 2 3 اي 4 دونك 1, 2, 3, 4, عاد لاصق فيهم واحد الكربون اللي لاصق فيه عاوتاني سي او اش فوالا جوج ديال لي زالديد اسكو سي بون ياك دونك هذا هو لو كومبوزي ا بريم متفقين دونك الا بغينا نطلقوا من هاد الكومبوزي ا بريم ونصاوبوا لالسين يعني بحال بغينا نرجعوا اون اغيغ باش نلقاو لالسين شنو في نظركم غنديروا وي كلي عنده اون ايدي يعني لوزونوليز شنو كدير ليا كتقطع نيسبا اوزونوليز ريدكتريس يعني اون بريزونس دا ريدكتور زد ان اش 2 او كتقطع لينا لا دوبليزون دونك الا بغيت نرجع اون اغير شنو غندير لهاد لي دوبليزون نلقيهم غادي يولي عندنا سيكل تري بيان تري بيان يرضي عليك دونك غادي نلاقيوهم تري بيان نجمعوهم ويعطيونا سيكل دونك بحال هكا غادي نلاقيوهم بهذه الطريقه غادي نلاقيو هذا مع هذا فوالا وندورو نلقاو واحد سيكل دونك غادي نلقاو اون سيكل دونك غادي نديرو تو سامبلومون عندنا ان احسن طريقة باش نلاقيو السيكل هي نيميغوطيوها دونك 1 2 3 4 5 6 دونك سي اون سيكل ا كومبيان دو كربون ا 6 كربون سي بون دونك انا شنو غنديرو ولي نردو معايا البال واش سي 6 اش دي هذيك ولا سي 5 سي 6 ياك هاو نزومي عليها ياك سي 6 ماشي سي 5 شو سي 6 سي 6 دونك نرد نزوم البازل دونك سي سي 6 داكشي باش لقينا هنا سي 6 دونك من بعد ما كان نيميروتي شنو غندير غنرسم واحد السيكل اللي فيها شحال من كربون
وكنرسم واحد سيكل اللي فيها كومبيان دو كربون، فيها سي كربون. دونك 1 2 3 اي ابري عندي دونك غادي نيميغوطيها 1 2 3 4 5 اي 6. دونك لا دوبليزون فين غتكون ليا ما بين الكربون اش واش، ما بين الكربون 1 اي لو كربون 6 نيس با. دونك غنمشي للكربون 1 و 6 وشنو غندير؟ ان دوبليزون، متفقين؟ ومن بعد ما كندير هادي كنتاكد واش فريمون، واش فريمون الا شديت هاد السيكل هادي واوكسيديتها. وي خديجه واش هادشي اللي خرج لك؟ واش خرجت لك السيكل في الكومبوزي ا؟ وي سي بيان، تري بيان. دونك كنتاكد وكنلاحظ انني فريمون الى اوكسيديت هذا بالاو 3 ريديكتور. علاش شكون يقدر يقول لي علاش استخدمنا ميليو ريديكتور؟ علاش استخدمنا بالضبط زيدان؟ اه تري بيان، باش ما يتكونش ان اسيد كاربوكسيليك. دونك من بعد ما ديتيرمينا الكومبوزي ا اللي هو فوالا ان سيكلو هكزان، دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نلاقيوه معايش مع لو ديبروم. دونك غادي نديرو اون رياكسيون دو ديبروماسيون. نو زالون راجوتي دو بروم بي ار 2 اي دونك نو زالون تروفي ان كومبوزي ديبرومي. دونك سي اون ديهالوجيناسيون، سي اون سيم نيس با. دونك خصني ندير نبين واحد البروم اون افون والبروم الاخر يكون en arrière. C'est une trans, pardon. C'est une anti addition. Donc les deux bromes sont mikono voilà de côté opposé, mikono dans la même. Après, il a choisi le composé A. Donc هذا هو le composé A et on a trouvé le composé B. Donc on choisit le composé A et on va donc appliquer une époxydation. فوالا دونك عندنا هنايا سيكل لازمنا ليه ال ار سي او 3 اش. دونك كيسكو نو زالون تروفي؟ ان ايبوكسيد. بلس ار سي او 2 اش. سي بون. ابخي ليبوكسيد نو زالون دونك هذا هو لو كومبوزي سي. وي خديجه حتى لهنا مزيان ياك؟ وي مسيو. لقيتي المشكل في هاد لا ديهيدروكسيلاسيون او ميليو اسيد، يعني غنزيدو اش دوزو دون زان ميليو اسيد، ياك؟ هنا فين كان المشكل؟ وي مسيو. وي مسيو. شحال لقيتي من كومبوزي هنا قلتي؟ لقيتي جوج ياك؟ وي وي. هاد لا ديهيدرو كسيلاسيون او ميليو اسيد واش كتعطينا سيس ولا ترونس؟ سي تين سين اديسيون ولا سي تين اونتي اديسيون؟ دونك هنا نو زالون فيكسي الميكانيزم راه ديجا شرحنا في الاول. تري بيان، سي تين اونتي اديسيون. دونك خص يكون واحد الاو اش، الا كان واحد هنا l'autre est en arrière. C'est une anti-addition. Donc c'est une anti-addition. Dans la structure du composé B, C et D, en précisant le mécanisme de la réaction donnant P. دونك السؤال ديالك علاش ما لقيناش نورمالمون راه غادي يكون ميلونج غاسيميك، غير هو ما انسيستاش عليها. سي بون خديجه، نورمالمون خصنا نلقاو ان ميلونج غاسيميك هنايا، راه عندك الصح. وكنلقاو نورمالمون ان كومبوزي دي بلس ان كومبوزي دي بريم، ولكن الاشكال فين عندنا هنا؟ دونك الى شونجينا هذا
OH, ce qui est en arrière et en avant, ce qui est en avant. Et au lit en arrière. Donc là, on a le OH qui est en avant ou là, on a en arrière. هذا يكون اون اغيغ دونك يولي اون افون دونك نورمالمون خص يكون هنا ان ميلونج غاسيميك ولكن ما درناش ميلونج غاسيميك لانه نورمالمون بحال هكا كاين واحد لو بلون دو سيميتري هنايا شتيها دونك ميم دير ميلونج غاسيميك سافا فو دوني لا ميم شوز واش متفقه معايا خديجه ميرسي كاين واحد لو سونتر دانفيرسيون هنايا دونك سا فا فو دوني لا ميم شوز اي فوالا دونك صافي ما بقاش عندك سؤال خديجه ياك هادي لا كيسيون ديالك وي ميرسي ميرسي بوكو مرحبا وي دوتر كيسيون شنو بغيتو نخدمو استاذ واخا نخدمو اكزام كامل اها كاين شي اكزام حطيتيه في الجروب حطي اختاري ليكزام اللي بغيتي نخدمو تقريبا 80% ديال لي كاستيون اللي كيتحطوا في الاورغانيك كيكونوا متعلقين ب بالشابيتر ديال لي زالسين مع لي زالسي مع لي ديريفي هالوجين هاد لي 3 شابيتر تقريبا 80% ديال لي كاستيون كيكونوا منهم دونك شنو بغيتي نخدموا نبداو بالاكزرسيس 1 ياك الور عندنا لو منتول اي بيان كونو ايتترا دي دوني كلشي لا كومبيان دو كربون سيميتريك هنا وي شحال من كربون سيميتريك كاين عندك في هذا الكومبوزي هادي سي اون كيسيون نورمالمون سي اون ريفيزيون دو دو بروغرام ديال اس 3 دونك باش تعرفوا لا ستيريوشيمي لامبورطونس ديالها دونك شحال من كربون سيميتريك هنا دونك عندنا 1 عندنا 2 وعندنا دونك 3 كربون اسيميتريك نيس با دونك 3 دونك لا كيسيون 1 دونك اون ا 3 كربون اسيميتريك لا كيسيون 2 ديدويزي دو سو نومبر سولوي دي ستيريو ايزومير بوسيبل دونك شحال من ستيريو ايزومير بوسيبل كاين هنا 2 à la puissance 3 stéréo isomère. Donc 2 à la puissance 3, il y a chal. 2 fois 2, il y a 4 fois 2, il y a 8. Oui. Donc oui. Très bien, 8 stéréo isomères possibles. Voilà, donc l'exercice 1, c'est très facile. Après, nous avons la question P.
دونك انا ركزوا معايا كاملين سيل فو بلي في هاد لا كيسيون بي، لانها مهمه ومحتمل انها فوالا سي لو جونغ ديكزيرسيس اللي كيتعاود ماشي غير في لي فيست ديال الرشيديه، بل تو فوالا فوالا تو لي فاك دي سيونس او دي سيونس اي تكنيك تقريبا. هادي هي لا ستريكتور اللي كيعتمدوا على الاساتذه باش يحطوا الامتحانات. دونك عندنا ان الكول، عندنا ان الكول وكوا الكول نورمالمون اللي خدمنا عليه في ليكزيرسيس الاول. دونك شنو غنزيدو لهاد الكول هذا؟ وي شنو هذا؟ هذا هو تي اس. تري بيان تي اس. دونك قريب حل الوقت اختصروا في تي اس سي ال مع لو بيريدين. دونك البيريدين تيحيد لينا هاد الاش هنا، و تو سامبلومون شنو كنلقاو في النتيجة؟ كنلقاو ار او تي اس. سي بون. دونك غادي نكوبي هذا كامل و نحطو هنا. جو في لا رومبلاسي لو اش ليدروجين باغ OTS. Donc on a déjà expliqué dans le cours que l'objectif de cette réaction c'est l'activation du groupement hydroxyle, une activation de OH par OTS. Donc on a déjà dit que OTS est un meilleur groupe partant. Donc c'est pour cette raison la réaction suivante le tertiobutanolate en présence de tertiobutanol comme solvant. Élimination. Très bien, c'est une élimination. Donc, c'est une substitution. Voilà, très bien. Donc, on ne peut pas substituer. Le tertiobutanol a des propriétés basiques comme le nucléophile. Donc, on a combien d'hydrogène à substituer ici? Donc on a un hydrogène qui est moins substitué, on a un hydrogène plus substitué. On a l'hydrogène fausse de Zham, on a l'hydrogène libéré de la Zham. Donc à votre avis, je vais éliminer au Nadarkom. Le tertiobutanolate, c'est une base limzah mabzaf. Donc nous allons faire majoritairement. Très bien, on va faire le Hamar. Donc une fois que nous allons faire le Hamar, je vais faire la liaison. Je vais faire le Tahlina. Et puis, nous allons éliminer le OTS. Donc, nous allons le faire. Donc, nous allons former une double liaison ici. Voilà, on va le groupement كامل. Et donc voilà. Après, donc nous allons utiliser le O3ZN. Donc je dois dire nada. Oui. O3 مع زيدن اش دوزو. دونك لقينا هنا ا لقينا بي. دونك شنو غنديرو الكومبوزي بي؟ كوبور. تري بيان كوبور. شنو غيعطينا الديد ولا سيتون؟ الديد ولا اسيد؟ الديد. Très bien. Donc on a un milieu réducteur. Ce qui explique que nous allons trouver des aldéhydes. C'est bon. Donc on a احسن طريقه كما قلنا في السيكل هي نرقم ونشوف فين وقعت لا كوبير. 1 2 3 4 5 6. دونك باش كنسهل عليا الموريا كنجي كندير هكا كنقطع السيكل ويا مجموعه
وكندير هنا دي زاش كنبينهم كوم كوار عندي اناليد سي بون ندير هنا او هنا او ومن بعد باش نريسبكتي لا جيومتري 1 2 3 4 5 6 دونك نساو هاد لا نيميروطاسيون اللي درنا هنا حتى كنقطع عاد كنيميروطي باش كتسهل عليا المأمورية ديال انني نرسم لا بون ستريكتور دونك هاد لا ستريكتور الي ايكيفالون لاش دونك غادي ندير 1 2 3 1 2 3 4 5 اي 6 دونك عندنا 1 2 3 4 5 اي 6 دونك شنو عندي في لو كاربون 1 عندي اون دوبل ليزون دونك عندي انالديد في لو كاربون 6 لا ميم شوز عندي انالديد اي فوالا في لو كاربون 2 عندي واحد ليزوبروبيل في لو كاربون 5 دونك بهذه الطريقه كنظم الخدمه ديالي وكنلقى لا بون ريبونس دونك كوم سا كنكونو لقينا لو برودوي سي اللي هو هذا ابري دونك الا شدينا لو كومبوزي ا دونك نعاودو نخدمو على لو كومبوزي ا ونخدمو كا سي ام افيك لو دي ام اس او كوم سولفون شنو غادي نلقاو دونك غادي نعاود نرسم لو كومبوزي ا دونك او تي اس Cette fois, nous allons utiliser le KCN. Donc, je voulais que vous vous voyez le KCN. Je n'ai pas d'accord avec le KCN. Oui. Ça va qui se fera le K plus CN moins. Je n'ai pas d'accord avec le CN moins. Oui. Nucléophile. Très bien, c'est un nucléophile. علاش لانه ما يمكنش يعطيني جوج ديال لي رياكسيون ديال اليمناسيون دقه واحده دونك الا كانت الفوقانيه اليمناسيون هادو بارمي لي زاستيس ولا لي تكنيك اللي كنصوفيو بهم راسنا في الامتحان ميم ما نكونوش عارفين شنو غادي يوقع بالضبط ولا ما تكونش دايز قدامنا التمرين دونك بما انه عطاني في هذا الاتجاه هذا الاليمناسيون فراه في هذا الاتجاه غيعطيني اليمناسيون اون بليس دو سا لو سي ان سي ان تري بون نيكليوفيل لانه يمكن ياتاكي دونك لاحظوا معايا il peut attaquer le OTS du côté opposé parce que le DMCO Le DMSO est un solvant qui est apolaire, aprotique, pardon. Donc c'est un solvant aprotique. Donc il y a tout le chapitre des solvants. Le DMSO est un solvant qui est aprotique. C'est le diméthyl sulfoxyde. D'accord? Donc liquide sale, je n'ai pas de DMSO. DMSO. Donc D, qu'est-ce que c'est? Diméthyl. Donc D, qu'est-ce que c'est? D, M, qu'est-ce que c'est? Méthyl. S, qu'est-ce que c'est? Sulfo. اوكسيد او كتعني اوكسيد دونك بلاصه ما نبقى نقول ديميثيل سلفوكسيد كل خطره كنجمعها في دي ام اس او دونك لا ستريكتور ديالو الي كوم سا دونك يقدر البروفيل وراكم لا ستريكتور ديال السولفون تقدروا تسنجوا واش بروتيك ولا ابروتيك دونك هذا سي ان سولفون كي كومون واش فيه دي بروتون فيه دي زاش اللي ممكن يكونوا شارجي بوزيتيفمون سي وي سي ان سولفون بروتيك سي نو سي ان سولفون ابروتيك دونك ما فيهش ان بروتون دونك سي ان سولفون ابروتيك سولفون ابروتيك شنو كيعطيني كوم رياكسيون Oui. SNH. Très bien. C'est une substitution nucléophile SN2. C'est pour cette raison que le KCN, le CN- a dit attaquer mais le côté opposé. Donc a dit j'ai le côté opposé, c'est-à-dire je n'aurai rien de rien. On a la liaison en avant. Donc a dit un CN en arrière. Donc, on a l'origine
c'est un en arrière. Donc on a une inversion de la configuration. Et voilà, هذا هو le composé D. Après, je n'aurai rien d'autre. H2 le composé initial. On déroule je n'ai pas de la réaction. Il est là. Mais quand il y a H2SO4, on se fait la solution. Je n'aurai pas. Oui. Oui, je n'aurai pas à votre avis. Déshydratation. Très bien, c'est une déshydratation. Donc. OH. Donc, c'est une réaction de déshydratation. Donc, on va utiliser l'acide sulfurique H2SO4 avec le chauffage. Donc, je vais vous donner OH, je vais vous donner de la déshydratation, je vais vous Markovnikov, je vais vous l'alcène le plus substitué ou l'alcène le moins substitué. Oui. Le plus substitué. Il respecte la règle de Zaitsev, n'est-ce pas? La déshydratation des alcools respecte la règle de Zaitsev, c'est-à-dire que l'hydrogène les radiés atteignent l'alcène ou l'alcène. Voilà, vous les remplacez, vous les réformez, la double liaison. Donc, une fois que vous avez la double liaison, vous n'avez pas de l'alcène en arrière, vous n'avez pas de l'alcène dans le plan. Je chiffre les alcènes, mais qu'est-ce que vous avez en arrière, mais en avant? Qui voulait les molécules dans le plan. Donc, elle est sur le plan. Et comme ça, qu'elle a un alcène. Les voit le composé E. Et après, donc, il a le produit majoritaire. Donc, bien sûr, d'après la règle de Zaitsev, c'est le produit majoritaire. Bien sûr qu'on va obtenir un autre produit qui est minoritaire. Il va faire la double liaison. Non? Mais puisque on va faire la majoritaire, donc on va faire l'alcène vert. Après, je n'aurai pas de mot, je connais le cadre ou la chose que je connais, je n'ai qu'idée de OSO4 H2S. Il joue le même rôle d'ILH. KMNO4 à froid. Très bien, il joue le même rôle de KMNO4 à froid ou la HO? Froid. À froid. Très bien. Donc, OSO4. Dans un premier temps, et dans un premier temps, donc le H2S. Donc, KMNO4 à froid, je n'aurais atteint. Oui. Atteint une signe H. Diol. Diol. Très bien, c'est diol, le 6 diol. Donc les deux OH radi attaquer lina la molécule du même côté. Donc on a un signe واحد la liaison. Signe la liaison le فوق. Donc radi attaquer lina radi lsqou lina واحد les deux OH qui vont attaquer la molécule du même côté. Et donc qu'est-ce que nous allons trouver? Nous allons trouver tout simplement une signe d'hydroxylation. Donc les deux OH et imabjuj en avant ou l'abjuj en arrière. C'est une signe d'hydroxylation. Et voilà. Donc à d'avoir l'exercice d'IENA. C'est bon, mais qu'est-ce que je veux dire à quoi? Tout est clair, s'il vous plaît. Cette fois, je vais vous dire que c'est de l'astéréochimie, le juge 3 addition, le 6 addition. Elle a déterminer la stéréochimie. Déterminer la stéréochimie. A qui consulte la stéréochimie? يقدر يحدد لك يا اما الاستيريوشيمي ديال لو برودوي يا اما دو رياكسيون. اوكي دونك ماشي غير تشوفو ستيريوشيمي وصافي وتنوضو تجاوبو.
شوفوا الكمال هذا السؤال واش لاستيريوشيمي دو برودوي الا كان لاستيريوشيمي دو برودوي يعني واش زد او 6 ترانس اوكي واش ار اس هذه لاستيريوشيمي دو برودوي شنو هي لاستيريوشيمي دو رياكسيون واش سين اديسيون ولا اونتي اديسيون سي بون دونك على حساب الكماله واش ديتيرمين لاستيريوشيمي دو برودوي ولا دو رياكسيون هاد لاستيريوشيمي على من كترجع سا على علاش كترجع سا دو شاك رياكسيون دونك غادي نحددو لاستيريوشيمي دو شاك رياكسيون بيان سور سي نيسيسير راه علاش قالك سي نيسيسير لان كاين دي رياكسيون اللي ما عندهمش ستيريوشيمي سي بون دونك شكون هما لي رياكسيون اللي عندهم ان ستيريوشيمي هنايا وي شكون هما لي رياكسيون اللي عندهم ان ستيريوشيمي مثلا الاو مع الاف le passage de E vers le F. Chnougna. Les deux OH qui attaquent la molécule du même côté, ce qui explique que la stéréochimie de la réaction est une sine. Très bien, c'est une sine addition. Donc le passage de A vers F, c'est une sine addition. Quoi d'autre? Je connais une réaction liée à la stéréochimie, une stéréochimie bien déterminée. Par exemple, le passage de A à D. De A à D. Donc le passage de A à D, il y a une inversion, n'est-ce pas? Une inversion de la configuration. Voilà, mais la seule réaction qui a une stéréochimie bien déterminée, c'est le E, le F, c'est une sine addition. Ou ça, le men A D, il y a une inversion. Pour la formation de B, discuter la régiosélectivité de la réaction. Donc, je n'ai pas les conf la formation de B. Donc, nous avons les composés qui sont 9, donc, Kadawal A. Nous avons OTS. Donc, je peux vous expliquer ce qu'il y a la régiochimie fait de la réaction. La région, lorsqu'on parle de la régiochimie, on parle de la région. Lorsqu'on parle de la région, on parle de la position. Donc, je connais la position, en air. Oui. Je crois que c'est dans les positions, la position d'IH. Moi, c'est que très bien, la position de l'alcène, de la double liaison. دونك انا قلنا ان عندي جوج احتمالات نقدر نصاوب فوالا نقدر نصاوب يا اما ان دوبل ليزون بلو سبستيتي ولا ان دوبل ليزون موان سبستيتي دونك يا اما نقدر ندير فوالا ملي غادي توقع لينا ليليميناسيون نقدروا نلقاو هادي نلقاو لا دوبل ليزون هنا كما نقدروا نلقاو لا دوبل ليزون هنا مي شكون اللي صحيحه شكون اللي غنلقاوه ماجوريتير دابخي لا ريغل دو فوالا شكون اللي غنلقاوه ماجوريتير L'alcène le plus substitué ou le moins substitué? Dernier, le moins substitué. Très bien. Donc, je vais vous dire que je les composer P1 ou P2, mais le sahih est là. Et là, c'est sahih. Donc, là, je vais vous dire de discuter. Je vais discuter. Il y a naqsh la régiosélectivité. Et là, l'alcène est en fait de place. Ou est en fait de place. Et là, majoritairement, on a là. Oui, donc je dois en goulouler, la justification. Monsieur, c'est possible. Très bien. Le tertio-butanolate, donc explé, le tertio-butanolate est une, chno, est une base très encombrée. Donc je dois être arraché et la 15 très encombrée. Oui. Donc il va arracher quoi? Donc il va arracher, oui, l'hydrogène H, l'hydrogène le plus substitué ou le moins substitué? Le moins substitué. Très bien. Très encombré, donc à ce tard le moins substitué.
دونك شكون هو الهيدروجين لو موان سبستيتي اللي كنقصدو؟ حيتاش لاحظتوا معايا هنا كاين عندي ان هيدروجين كي بلو سبستيتي وكاين عندي ان هيدروجين كي موان سبستيتي. دونك اوتوماتيكمون اتفقنا قبيله على ان لا باز كتاغاشي بنسبه كبيره الهيدروجين لو موان سبستيتي. وهذا لو موان سبستيتي هو اللي كيعطينا شنو؟ سكي فا نو دوني لالسين اش، لالسين لو موان سبستيتي. C'est bon, c'est pour cette raison. Donc, addiction 4, c'est mal la règle de anti-Zaitsev. Très bien, de anti-Zaitsev. Ou là, je n'ai pas de Hoffman. La règle de Hoffman ou là, anti-Zaitsev. Et voilà, comme ça, quand on a saliné le petit handel, non? اي دونك نشوفكم ان شاء الله في العشيه. غادي نحاول نخدم الكور مع لي جون اللي مازال ما ساليناش معاهم الكور. يلا حنا يلا وصلنا للشابيتر ديال لي زالكول. دونك غندخلوا في الشابيتر ديال لي زيدروكاربور ديال باردون لي زورغانو ميتاليك باش نحاولوا نكملوا الكور ان شاء الله في غادي نبداو نديروا حصه فوالا في الحصص ديال الاورغانيك. نبداو نديروا الحصص الصباح يكونوا فيهم الامتحانات والعشيه غيكون الكور. دونك نشوفكم لو سوار ان شاء الله من مع العشرة. سي بون 10 الليل 10 الا تعطلت 10 ونص بليز او موان نص ساعه ديال الروتار. نحاولوا نكملوا نكومبليتيو الكور. حافظ شحال فين شكون هو لو ديرني شابيتر عندكم في الكور؟ شحال من شابيتر كاين؟ لي زالكول نسيو حنا حد لي زالكول وقفتي. دونك انت ما غاديش تكون انتريسي بالاورغانو ميتاليك. واحد لي زالكول وعندكم لي زورغانو ميتاليك ولا لا؟ وي عندنا مسيو ولكن حنا عندنا لي طرافو في لابوراتوار بزاف اللي كاتنا نقتصروا على لي زالكول. سي بون. دونك بقات خديجه عندكم كلشي ياك؟ دونك الحصه ديال اليوم غادي نخدموا لي زورغانو مانيزيان ومن بعد نشوفوا لي زيتيديون اللي معنا الا كان مازال عندهم الكور. دونك دو توت فاسون راه غادي نبداو نخدموا الامتحانات والكور سيمولطانيمون. الا سالينا الكور راه غادي يوليو عندنا جوج حصص ديال الامتحانات. سينو راه غادي نكومبليتيو الكور مع لي جون اللي مازال ما كملناش معاهم. اي بون كوراج. ميرسي بوكو سي. الحصه المقبله. مرحبا حفيظ الله يوفقكم. امين امين. يلا اعانكم الله ونشوفكم ان شاء الله في الحصه المقبله.